What's up, Racers? Welcome to Run Drag 2019 at Chang International Raceway in Buriram, Thailand. เอาละครับรุ่นต่อไปเอาสีแบบมึงเอาสีไม่เข้านะเอาจริงๆรอบที่แล้วค่ะรอบที่แล้วหมายเลข107วิ่งเวลาที่ก็คือปอนเทคนั่นเองใช่ไหมขอเวลานิดนึงกำลังเคลียร์วิ่งบาร์อยู่Jesus Christ! You have no idea how loud that is. I'm not getting close enough to shoot that thing. It will explode my eardrum. It hurts your brain. It's that loud. Dude, look at this thing. That is badass. I would run over so much shit with that truck. I would definitely end up in jail within 48 hours. เอาจริงจะหกแล้วนะเมื่อกี้จอดเมื่อกี้ที่เพิ่งมาดูวันนี้ในร้านสดอาจจะ I love this car. This thing is so incredibly sick. I'm really stoked to see it race tonight.อย่างนี้จะมีอะไรตั้งคนทายไหมน่าจะมีนะครับ คิดว่าเนาะ คืออย่างนี้นะเดี๋ยวเรียนได้ทราบสักครู่หนึ่ง ค่ะ Well, shit. I'm not sure if that's repairable tonight, but I really want to see that car เพ make ราะ it ว่า last. พิธีเปิดเนี่ยจะมี ขอโยนต่อให้กับทางพิธีกร MC ด้านล่างเลยครับเข้าสู่พิธีเปิดครับแข่งทุกทีมค่ะนะคะเรียนเชิญนักแข่งทุกท่านนะคะให้เกียรติเข้ามาภายในแทร็กนะคะแล้วก็ The other day, I was saying the Nissan Cefiro is a super popular drift car here in Thailand. Well, obviously, as you can see, it's also an extremely popular drag car. And do you know what all three of these have in common? Yep, they all have a 2JZ. หวานทำให้ดีนะ นี่ครับ 8.3 มาแล้วครับ 8.394 นะครับ 7.595 ค่ะ
ยังไงครับ เดี๋ยวเลยครับ